Bila imam tu kan, "Alaisallahu bi ahkamil hakimin." Jangan langsung Allahu Akbar ruku. Baca dahulu bala wa ana ala dzalika minasy syahidin. Hanyar Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalal musannifu rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Segala puji bagi Allah, penguasa seluruh alam, baik alam manusia, alam malaikat, alamul hayawan, alamul jin, seluruh alam Allah penguasanya. Yang Maha Bijaksana, Al-Hakim. Segala hukum yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti di dalamnya itu ada mengandung kebijaksanaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian pula segala perbuatan atau apapun yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu adalah merupakan satu kebijaksanaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Antara lain contoh tentang kebijaksanaan hukum-hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala, orang yang sembahyang. Allah Subhanahu wa Ta'ala mewajibkan kepada setiap orang Islam untuk sembahyang lima waktu. Nah, di dalam sembahyang itu sangat banyak mengandung kebijaksanaan-kebijaksanaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Antara lain masalah waktu. Orang-orang yang dalam keadaan sakit itu dapat kebijaksanaan dari Allah bahwa dia boleh menjama sembahyang. Orang yang dalam keadaan musafir, maka dia dibolehkan sembahyang menjama sekaligus meringkas. Nah, itu contoh tentang kebijaksanaan hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang kada kawa sembahyang berdiri, dibolehkan sembahyang beduduk. Sembahyang beduduk kada kawa, dibolehkan bahiring. Bahiring kada kawa, dibolehkan batilantang. Asal orang tersebut sembahyang. Orang yang kada kawa puasa karena sesuatu alasan yang benar, dibolehkan kada puasa bulan Ramadan. Tapi dia mesti membayar di bulan-bulan yang lainnya. Nah, itu adalah kebijaksanaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maha luas anugerahnya. Maha luas anugerahnya, Maha Pemurah, Maha Menang. Artinya apa? Allah Subhanahu wa Ta'ala itu kada kawa dimusuhi. Allah kada kawa dilawan. Karena Allah itu maha menang. Allah Subhanahu wa Ta'ala kada kawa dipintari. Allah Ta'ala kada kawa dipolitiki. Karena Allah maha menang. Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Mereka itu memperdaya, menipu akan Allah. Tetapi Allah menang dalam hal tipuan mereka itu. Maha Pengasih yang menciptakan manusia dalam bentuk yang paling baik. Itu adalah firman Allah. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah menciptakan makhluk yang paling baik kejadiannya itu adalah manusia. Dan menjadikan langit bumi dengan kekuasaannya, kudratnya, serta mengatur semua urusan di dunia dan akhirat dengan kebijaksanaannya. Baik mengatur urusan dunia, mengatur urusan akhirat, Allah kada terlepas daripada kebijaksanaannya. Dicontohkan dalam suatu riwayat, bagaimana kita melihat kebijaksanaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam waktu Allah menyidang dua orang manusia. Ada yang zalim, ada yang mazlum. Ada yang menganiaya dan ada yang dianiaya. Keduanya disidang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di akhirat kaina. Nah, kemudian orang yang dizalim ini kada mau melepaskan orang yang menzalimnya. Dia mesti dituntut, mesti dibalas. Sangat keberatan orang yang dizalim ini andai kata yang menzalim itu masuk surga. Karena dalam dunia dia dizalimi. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala kalau menghukum ini orang dengan adil, tanpa ada kebijaksanaan, maka orang yang menzalim ini matinya ke neraka. Dan orang yang dizalim itu pun belum tentu ke surga, karena masih mempertimbangkan yang lain-lainnya. Nah, tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kebijaksanaannya menawarkan kepada orang yang dizalim. Ujar Tuhan, "Wahai orang yang dizalim, lihati ke atas. Lihat ke atas." Lalu orang yang dizalim ini memandang ke atas, melihat begitu indah mahligai istana. Ujar yang dizalim tadi, "Itu istana siapa, ya Allah?" Ujar Tuhan, "Itu istana bagi siapa nang mau menukari." Liman a'tas saman. Siapa nang bayar, itu ampunnya. Napa garang bayarannya? Ujar nang dizalim tadi. Ujar Tuhan, bayarannya kalau ikam mau meridai orang yang menzalim ikam ini, ikam dapat istana itu. Nah, akhirnya apa? Orang yang dizalim ini mau meridai orang yang menzalim. Akhirnya kedua-duanya masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu contoh tentang kebijaksanaan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang maha bijaksana. Dan seluruhnya, apapun yang dihukumkan oleh Allah, apapun yang diberikan oleh Allah kepada kita, itu sudah paling bijaksana dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa aku jadi macam ini? Kenapa aku jadi kaya ini? Kada perlu dibahas, kada perlu diiktirad. Karena Allah memberikan itu sudah melalui kebijaksanaan Allah yang maha bijaksana. Alaisallah bi ahkamil hakimin. Surah At-Tin yang selalu kita baca. Alaisallah bi ahkamil hakimin. Allah itu paling bijaksana di antara orang yang bijaksana. Oleh karena itu, kita disunnahkan untuk membaca beberapa kalimat, "Bala wa ana ala dzalika minas syahidin." Bila imam tu kan, "Alaisallahu bi ahkamil hakimin." Jangan langsung Allahu Akbar, ruku. Baca dahulu, "Bala wa ana ala dzalika minas syahidin." Hanyar Allahu Akbar. Nah, apa artinya? Artinya, ini membaca Quran menerangkan bahwa Allah itu paling bijaksana, orang yang bijaksana. Lalu ujar kita, "Bujur, aku menyaksikan itu." Ujar kita, "Bujur, Allah tuh orang yang paling bijaksana dan aku menyaksikan kebijaksanaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala itu." Dia menciptakan jin dan manusia hanyalah agar mereka beribadah kepada-Nya. Dia menciptakan jin dan manusia hanyalah agar mereka beribadah kepada-Nya. Allah menciptakan kita bukan untuk mencari harta. Allah menciptakan manusia bukan mencari kedudukan dalam dunia. Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan kita ini agar kita beribadah kepada Allah. Lalu kalau kita beribadah kepada Allah, kaya apa kita urusan dunia kita? Urusan pemakan kita, urusan meungkusi hidup, kalau beribadah. Nah, apabila Allah itu sudah menyuruh kita beribadah, samuaan urusan-urusan itu dicukupi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila kita hidup ini bujur-bujur sesuai dengan aturan Allah, yaitu hidup itu untuk ibadah, maka urusan dunia itu akan dicukupi oleh Allah. Baik makannya, baik pakainya, baik apa yang diperlukannya, asal untuk ibadah dicukupi oleh Allah. Maulah Allah menyuruh kita beribadah, tapi kada mencukupi keperluan kita, kada mau, kada bijaksana itu ngarannya. Ikam begawi di rumahku sehari 10 jam, mulai jam 6 sampai jam 4 umpamanya siang. Diberi makan ni kada urang, diberi duit kada, pintar lah kita ngarannya. Nah, Allah maha bijaksana, kada mungkin, mustahil Allah menyuruh kita beribadah nitu membiarkan kehidupan kita. Ini gawiannya mengaji, nuntut ilmu, sembahyang, beribadah, kada tahu urusan dunia. Kaya apa makannya? Kaya apa belanjanya? Pasti dicukupi oleh Allah. Tapi bila kita hidup ini menyimpang daripada aturan Allah, Allah tadi mengatakan bahwa manusia itu diciptakan untuk mengabdi kepada Allah. Kita kada, kita mengabdi kepada dunia. Ibadah nomor dua. Bila ada waktu beribadah, bila kada ada waktu kada. Yang penting hidupnya diurusnya dunia. Nah, lapah orang ini. Ini manusia lapah. Padahal jalan nang nyaman ada baginya untuk mendapatkan dunia itu, yaitu dengan jalan ibadah. Kenapa maka lapah? Karena di luar aturan. Allah sudah mengatur bahwa manusia ini dicipta untuk ibadah. Apa pun yang diperlukannya dicukupi oleh Allah. Ada inya kada, inya hidup untuk mencari dunia. Nah, lapah itu. Dan Allah kada menjamin orang yang mencari dunia itu bakal kaya, kada menjamin. Allah kada menjamin orang yang sekolah tinggi pasti dapat kedudukan, kada menjamin. Banyaknya orang yang siang malam berusaha hidupnya fakir miskin. Banyaknya orang yang betitel jadi pengangguran. Sarjana S1, S2. Makan guring umpat mintuha. Kada ada pekerjaan. Kenapa? Allah kada menjamin orang yang mencari dunia berhasil, kada menjamin. Tapi kalau kita hidup dalam aturan Allah, kita beribadah, Allah menjamin. Dia menciptakan jin dan manusia hanyalah agar mereka beribadah kepada-Nya. Karena Allah demikian agung. Karena Allah demikian agung, maka jalan menuju kepada-Nya adalah jelas. Allah itu maha agung, Allah maha besar, Allah maha kaya, Allah maha segala-galanya. Nah, kalau zat seperti itu, jalan menujunya itu kada sempit. Jalan menujunya itu kada tersembunyi. Maka jalan menuju kepada-Nya adalah jelas. Di tempat kita umpamanya, di satu kabupaten, itu orang yang paling agung adalah bupati. Bupati di situ rumahnya. Jalan menuju ke rumah sidin jelas. Jalan mana lagi tambus, jalan sini, jalan sana. Itu orang besar. Kada tersembunyi. Lain rumah orang nang kada terkenal, mau sasat kita mencari. Ini rumah orang kecil, orang nang kada dikenal orang, dalam gang pulang baandak. Mau kita ke situ kamari betakun. Tapi kalau rumah orang besar, itu jalannya jelas, nampak. Tinggal kita aja lagi mau kadanya ke situ. Kalau sasat, kada betah sasat, nah, ke rumah bupati. Karena Allah demikian agung, maka jalan menuju kepada-Nya adalah jelas bagi orang-orang yang menghendaki. Nah, handaknya aja lah. Mun handak. Dan bukti keagungan Allah juga terang bagi orang-orang yang mau berpikir. Allah Ta'ala agung, Allah Ta'ala maha besar. Jelas kebesaran Allah. Tapi bagi mau yang berpikir. Imam Ja'far As-Sadiq ditanya oleh muridnya, "Wahai Imam, Allah itu seringkali dikatakan maha besar. Maha besar dari apa?" Berapa kali kita sehari Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah maha besar. Maha besar dari apa? Apakah maha besar dari malaikat, maha besar daripada aras, maha besar daripada surga, maha besar, maha besar dari apa? Imam Ja'far As-Sadiq menjawab, Allah itu akbaru min ayyusaf. Allah tu maha besar dari bahwa dijelaskan. Kada mampu, kada mampu kata-kata untuk menjelaskan tentang Allah itu. Kada mampu isyarat-isyarat apapun untuk menunjukkan, untuk merincikan tentang Allah. Nah, itu artinya maha besar. Kehabisan kata-kata kita kada kawa masih menjelaskan Allah tuh kayak apa modelnya, kayak apa zatnya. Jangankan kita Allahnya, nikmat Allah aja kalau kita menghitung kada cukup. Ujar laut sebagai tintahnya, pohon-pohon sebagai pulpennya, karing, itu kada habis lagi nikmat Allah. Itu hanya nikmatnya. Nah, nang ampun nikmat lebih lagi. Jadi Allah itu maha besar, maha besar dari bahwa dijelaskan, disifatkan. Bukan artinya Allah maha besar nang ganal macam itu, kada macam itu artinya. Namun harus pula diingat bahwa Allah kuasa menyesatkan siapa saja. Allah itu bisa menyesatkan siapa aja. Yang Dia kehendaki dan kuasa menunjuki orang yang Dia kehendaki. Orang nang kafir, orang nang menentang Allah, satumat Allah handak memberi hidayah, jadi berislam, jadi menuntut ilmu, jadi alim, jadi wali. Orang nang sudah titelnya wali Allah, satumat haja Allah menghendaki, matinya su'ul khatimah. Diceritakan di suatu kampung ada seorang pendeta. Pendeta. Jadi ujar pendeta itu kepada muridnya, "Kaina bila aku mati, maka dilaksanakan aku secara Islam." Artinya, ujar pendeta, bila aku mati, mandii aku, kapani aku, buat dalam tabala, bawa ke hutan. Nah, kayaknya di hutan tu ada kena orang membawa pati. Hurupakan pati ini tu bawa ke sini. Pati itu dikuburkan secara Kristen, secara Nasrani. Di kampung sebelah sana ada seorang ulama berpesan kepada muridnya, "Bila aku mati, jangan dikapan, jangan dimandii, aku buat dalam pati. Kena bawa ke hutan sana. Di situ kena ada pati behurup. Nah, pati orang tu bawa ke kampung sini. Nah, kuburkan secara Islam." Ringkas cerita, sampai harinya mati si pendeta tadi. Sesuai pesan pendeta, mati dimandii, kapan, bawa ke hutan. Kena hurupakan di sana ada orang membawa tabala jua. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatur dalam saat nang bersamaan taimbai matinya antara si pendeta lawan si ulama ini. Jadi si pendeta ini mati sesuai pesannya, mandii, dikapan, bawa tabalanya sampai ke hutan, kena hurupakan nang tabala nang dibawa orang sana, kuburakan di kubur Kristen situ. Si ulama ini mati. Pasan ulama napa? Aku mati langsung buat dalam pati. Bawa kena ke hutan, hurupakan lawan tabala nang sebutingnya, kubur secara Islam. Bawa ke hutan, pas ada orang jua membawa tabala. Bahurup, Jadi si ulama tadi dikuburakan secara Nasrani, si pendeta dikuburkan secara Islam. Nah, kenapa demikian terjadi? Itu adalah di waktu pendeta ini inya handak mati, inya mengucap dua kalimat syahadat. Islamnya. Nah, si ulama ini begitu handak mati, dicabut Tuhan imannya, bakapir. Nah, jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat mudah untuk menyesatkan orang yang Dia kehendaki dan memberi petunjuk kepada orang yang Dia kehendaki. Namun harus pula diingat bahwa Allah kuasa menyesatkan siapa saja yang Dia kehendaki dan kuasa menunjuki orang yang Dia kehendaki. Dia Maha Tahu mana orang yang patut menerima petunjuknya. Allah tahu bujur. Ini nang patut menerima hidayah, ini kada patut. Orang badua baading, batiga baading, sarumah, sakalambu, sapamakanan, guring, kuitan sama, mama, abah sama. Tapi nang saikung kaini kalakuannya, nang saikung kaini, nang saikung panuntut ilmu, paibadah. Allah mengetahui, oh, ini orang nang patut diberi hidayah, ini kada patut diberi hidayah. Semoga rahmat ta'zim senantiasa tercurah kepada pemimpin para utusan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan melimpah kepada keluarga beliau yang baik serta suci perbuatan dan hatinya. Mudah-mudahan Allah menjadikan keagungan pada diri Nabi dan keluarganya sampai hari pembalasan amal. Ketahuilah, wahai saudaraku, semoga Allah melimpahkan keberuntungan kepada kalian dan diriku untuk bisa memperoleh keridhaannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketahuilah bahwa ibadah itu sebenarnya merupakan buah ilmu. Ibadah itu buah daripada ilmu. Amun orang kada bailmu, kaya apa handak baibadah? Ibadah itu sebenarnya merupakan buah ilmu. Faidah umur hidup di dunia. Ibadah itu adalah manfaatnya umur. Hasil yang diperoleh para hamba yang kuat. Ibadah itu adalah hasil yang diperoleh para hamba yang kuat. Ibadah itu pula harta niaga para wali kekasih Allah. Ibadah itu cara hidup orang-orang yang bertakwa. Ibadah itu bagian orang-orang mulia. Ibadah itu pekerjaan orang-orang sempurna dan merupakan pilihan orang yang memiliki penglihatan hati. Manusia ada mempunyai dua mata. Mata yang pertama disebut basar. Ya, mata nang hirang ini nih. Itu mau kaur, mau min, mau plus. Ada manusia mempunyai basirah, mata hati. Orang-orang yang mempunyai penglihatan hati itu, mereka menganggap bahwa ibadah itu adalah merupakan pilihan. Ibadah itu merupakan pilihan. Nang lainnya sampingan. Ibadah adalah jalan keberuntungan dan jalan menuju surga. Nah, jadi orang-orang yang memiliki penglihatan hati, ibadah itu utama. Ibadah itu pilihan. Apa pun pekerjaan-pekerjaan lain, kalau itu bertentangan dengan ibadah, dikalahkan yang lain. Kenapa? Karena ibadah itu pilihannya dan inya hidup dicipta untuk ibadah. Belajar hidup nang kaya HP. HP ini itu diciptakan untuk alat telekomunikasi, berhubungan. Itu gunanya HP. Untuk menghubungi siapa atau menerima panggilan siapa, itu HP. HP diciptakan untuk berhubungan. Rahatan kita memutar nangapa haja di HP ini tuh, kalau ada masuk panggilan, pagat kisahnya nang pang kita putar nih tuh. Bahkan ja ikam melati gambar-gambar di HP, melati gambar. Ada panggilan masuk, hilang gambar nih tuh, panggilan nang timbul. Kenapa? Karena HP dicipta untuk urusan panggil memanggil. Tujuan utamanya itu. Kita ma-SMS, kata mangatik, rahatan mangatik-ngatik SMS. Datang telepon, pagat itu. Timbul ngaran urang itu masuk, nah, ini memanggil si anu. Kenapa nih tuh? Karena HP itu dicipta untuk urusan itu, nang lain tuh sampingan. Nah, kaya itu jua manusia jaka macam HP ini tuh dicipta untuk ibadah. Apapun pekerjaannya, bila datang waktu ibadah, selesai nang lain dulu, ibadah birisakan. Nah, jadi hidup itu sesuai dengan apa diciptakan. Diciptakan untuk apa? Allah mengatakan bahwa manusia dicipta untuk ibadah. Orang nang punya mata hati mengatakan bahwa ibadah itu ada pilihan mereka, maka lain pada itu nomor selanjutnya. Amun kita rahatan menulis SMS, rahatan memeriksa gambar, ada orang memanggil kita, panggilan telepon, kada masuk panggilan orang, ini HP-nya kada normal ini. Kada normal HP-nya, buka servis nih tuh. Melati gambar kah, mutar lagu kah, ada orang memanggil, panggilan orang kada kawa masuk, HP-nya kada baik, menyalahi aturan. Nah, kaya itu ja manusia nang diciptakan untuk ibadah, asik begawi, bekerja, urusan dunia, datang waktu sembahyang, datang waktu pengajian, kada tahu, asik begawi. Ini manusia kada baik. Nang perlu bawa ke servis manusia ini. Allah Ta'ala berfirman, "Wa ana rabbukum fa'budun." Artinya, aku adalah Tuhan kalian. Aku adalah Tuhan kalian. Karena itu, beribadahlah kalian kepadaku. Beribadahlah kalian kepadaku. Rabbukum itu artinya Tuhan. Maksudnya apa? Ngaran Tuhan itu apa? Allah mengaku kepada kita, ya Tuhan, "Ana rabbukum." Aku adalah Tuhan kalian. Bahasa Arabnya Rabb, Tuhan, ujar kita. Padahal Rabb itu artinya bukan sekadar itu. Rabb itu artinya adalah pencipta, perencana, pencipta, pemelihara, penguasa, pemberi segala-galanya. Itu Rabb. Nah, jadi jar Tuhan, aku iya nang merencanakan ikam ini aku. Nang maulah ikam ni aku. Nang beri makani ikam tuh aku. Nang menyihatakan ikam aku. Nang melihara ikam sehingga bisa selamat aku. Beribadahlah kepadaku. Nah, itu artinya. Maka ikam menyembahlah. Mun kada paham arti menyembah itu, maka ikam maasi-asi lawan aku artinya. Karena aku nang maulah ikam ni aku, nang beri makani ikam aku, nang beri duit aku, nang menyihatkan aku, menjaga siang malam aku, ya Tuhan. Aku nang patut ikam sembah, aku nang patut ikam taati, aku nang patut ikam hiraukan. Nah, wa ana rabbukum fa'budun. Aku adalah Tuhan kalian. Karena itu beribadahlah kalian kepadaku. Dalam ayat lain Allah Ta'ala berfirman, "Inna hadza kana lakum jazaa wa kana sa'yukum masykura." Artinya, sungguh surga dan kenikmatannya ini diperuntukkan bagi kalian sebagai balasan amal usaha kalian di dunia. Aku ridha dan aku terima. Jadi surga itu merupakan jazaul amal, balasan amal yang kita perbuat di dalam surga, di dalam dunia ini. Selanjutnya, ujar pengarang, aku Imam Al-Ghazali merenungkan tentang ibadah ini serta menelusuri jalan-jalannya sejak permulaan hingga akhir tujuan yang menjadi harapan para penempuhnya. Ternyata jalan ibadah adalah jalan yang sulit dilalui. Aku sidin sudah meneliti, memperhatikan. Ternyata ibadah itu jalan yang sulit dilalui. Banyak tanjakannya, bersangatan kepayahannya, jauh jaraknya, besar mara bahayanya, tidak sedikit rintangan dan halangannya, terkepung kebinasaan dan penuh penghadang, banyak musuh dan penjegal, sedikit sekali teman dan pengikutnya. Nah, itu ibadah sekalinya kayak itu. Kalau kita hendak bertemu dengan kepala negara, presiden, maka kita kada patuh lawan presiden itu. Tahu ngaran banar, SBY presiden kita. Kada patuh kada, temuan kada biasa. Rumahnya tahu ai di situ. Nah, kita hendak ke rumah sidin, saling ngalihan itu. Berapa rintangan nang dilalui. Sasalah kita bisa mati di tengah jalan, melalui ini, pemeriksaan ini, pemeriksaan itu. Nah, antriannya panjang, hanya kawa berjumpa. Nah, kayak itulah ibadah. Apalagi menuju Allah yang sangat maha besar dari segala yang besar. Nah, tapi ini untuk orang-orang nang kada kenal, nang kada patuh. Amun orang nang sudah akrab lawan presiden, nang siang kah malam kah, itu kada berjaga-jagaan lagi, kada ada lapahnya lagi, bahkan rami. Nah, kayak itu jua orang lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala ini, kalau sudah merasa dekat, merasa kenal dengan Allah, kadanya sulit pang ibadah itu. Kenapa kita sulit ibadah? Karena kita kada patuh. Nang disembah nih kada tahu, tahu di ngaran aja Allah ngarannya, tapi kada tahu nang kayak apa kelakuan Allah, kayak perbuatannya kada tahu. Tahu ngaran aja, itu gin jar urang jua. Nah, saling lapahan itu. Halangannya banyak. Ada syaitan, ada dunia, ada nafsu, macam-macam menghalangi kita supaya jangan beribadah, jangan bertemu dengan Allah. Nah, karena kita kada patuh dengan Allah. Kalau kita kenal lawan Allah, kada ada halangannya untuk berjumpa Allah. Memang begitulah seharusnya. Sebab ibadah adalah jalan menuju surga. Keadaan demikian sesuai dengan apa yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ala wa innal jannata huffat bil makarih, wa innan nara huffat bis syahawat." Artinya, ingatlah, sesungguhnya surga itu dikelilingi oleh berbagai jalan, berbagai hal yang dibenci. Sedangkan neraka dikelilingi oleh bermacam kesenangan nafsu. Handak masuk neraka paling nyaman, guring aja masuk neraka sudah kita. Kada basambayangan, bapuasaan, guring aja masuk neraka. Kada ngalih. Masuk surga kada kawa kaya itu. Jadi kalau kita handak masuk neraka tuh banyak aja nang maantarakan. Kendaraannya banyak, gratis. Handak masuk neraka kada ngalih. Kalau handak masuk ke surga, nah itu maka ngalih. Karena ujar Nabi, surga itu dikelilingi oleh berbagai hal yang dibenci, sedangkan neraka dikelilingi oleh bermacam kesenangan nafsu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, "Ala wa innal jannata haznun bi rabwatin, ala wa innan nara sahlun bi syahwatin." Artinya, ingatlah, surga itu bagaikan tanah rumpil di tempat ketinggian, ingatlah, neraka itu bagaikan tanah yang lapang di tempat yang rata. Ibaratnya gugunungan tuh. Gugunungan nih di bawah sini neraka. Ibarat sepeda kita habis bensin, itu mengelunyur sut sampai ke neraka situ. Nyamannya jalan ke neraka tuh. Mun kita basapida kada batunjakan gin sampai ke neraka situ. Nah, kalau menuju surga kada kawa, batunjak gin bisa kada sampai. Karena andaknya tinggi. Di tempat ketinggian. Di samping itu pulang, manusia demikian lemah. Manusia demikian lemah. Mengetahui lemahnya manusia. Nah, mengetahui lemahnya kita. Jangan guring 3 hari 3 malam, ketahuan tuh lemahnya kita. Jangan makan, jangan minum sekian hari, tahu tuh lemahnya kita. Maka ibadah ini sangat berhubungan lawan kada makan, kada guring, kada nginum itu. Manusia demikian lemah dan masa begitu sulit. Laku agama semakin mundur dan waktu luang untuk beribadah sangat sedikit. Pekerjaan selain ibadah banyak sekali. Macam-macam urusan. Kada habis-habis tuntung ini, ini itu. Pekerjaan selain ibadah banyak sekali. Dan umur amat singkat. Serta gegabah dalam beramal. Katuju belakalakas. Sedangkan Zat Maha Peneliti Allah sangatlah waspada. Kita katuju beribadah itu begasak-gasak. Padahal tukang juri ini orangnya teliti banar. Batas hidup begitu dekat, tetapi jarak yang mesti ditempuh masih jauh, yang bekalnya harus berupa taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kalau sudah terlanjur liwat, tidak lagi dapat dikembalikan. Kada kawa dirili lagi. Dirila itu kada kawa, diulang kada kawa. Kita liwat sudah, kada sampat lagi. Umpamanya, kita imbah maghrib biasa membaca Subhul Munjiat. Kesibukan-kesibukan dunia kada terbaca. Kalau kita mau ulang lagi, kada kawa lagi. Kenapa? Waktunya, waktu kada mau mundur. Waktu kada mau mundur. Malam isuk kena imbah maghrib. Nah, untuk malam isuk jua bacaannya. Kada kawa lagi diisi lawan nang ini, kada muat lagi jamnya. Misal kita bila jam 3 subuh, jam 3 malam, kita beribadah kepada Allah sampai jam 4 umpamanya. Itu waktu yang sangat mulia. Kesibukan-kesibukan apa taguringan kalapahan. Kawalah kita membayar, kada kawa lagi. Malam isuk pang kena jam 3, nah sagan malam isuk jua itu malamnya, lain malam ini. Nah, kada kawa diulang lagi. Jadi kalau urusan dunia, banyak aja beulang-ulang kaya itu kawa aja. Kalau urusan akhirat sekali kita rugi, kada akan bisa menambah. Dan kalau sudah terlanjur lewat, tidak lagi dapat dikembalikan. Karena itu, barang siapa sanggup berbuat taat, berarti dia orang yang beruntung selama-lamanya. Sebaliknya, barang siapa tidak taat, tidak beribadah kepada Allah, niscaya ia merugi bersama orang-orang yang merugi dan celaka bersama orang-orang yang celaka. Nauzubillah min zalik. Nah, ingat situ. Jadi ibadah merupakan suatu hal yang sukar. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana ma akhta'na wa ma ta'ammadna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lam bihi minna, antal muqaddim wa antal muakhir, la ilaha illa anta. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa hudan wa taufiqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallam.